Living for Greater Purpose cih ahi a. Bang hanga hih hong gen sawm ka hiam cih leh, i nuntakna ah kalsuan ding a poimawh a, tua i Bible cang sim ding pen mun nih kong sim sawm a, khatna Korin khak nihna bung 6na, a lian 6na, a neu 3 panin ah 10 zo, 10 tan kong sim ding a, a sung thu tampi i gen khit loh hangin ah a background i theih ding ka deih a. Korin khak nihna bung 6na a neu 3 pan hong sim ning. Kote nasepna kuamah in hong gensiat loh nadingin puk theih nading bangmah ka hih kei uh hi. Pasian nasemte ka hihna uh lam tuamtuam panin lakin thuak keikai-in haksatna, kitaksapna, gentheihna, vuakna le satna, thongkiatna, khutlum thuakna, haksapi a nasepna, ihmut pelhna, an ngawlna, sianthona thu ah theihna, lungduaina, migitna, Kha Siangtho huhna, itna, itna dik, itna man, thutak, thuman thutak genna, Pasian vangliatna, veina tak nei-in, dikna galhiam tawi-in, hong kipahtawi ciangin, hong kiselpho ciangin, hong kiphat ciang le hong kigensiat ciangin zong Pasian nasemte ka hihna uh thuman gen kim lai, thuman gen kim lai mi a khemte ci-a hong kingawhna ah mi tampi theih hi napi-in kuama theih loh bangin hong kibawlnate a si dek phial napi, a hing teitei nate hong kisat a hong kivuak napi, thahna a thuak lohna, dahna nakpi tak ka lungdam tawntungna uh, zawng napi ka hauhna uh, bangmah nei lo napi na khempeuh ka neihna uh, Pasian nasemte ka hihna uh ka kilangsak uh hi. Sawltak Paul in hih lai-ah a gen banga paradox cih dan deuh, zawng mahmah napi hau mahmah, hong kigen siasia napi gen thuak het lote bang, hong kipahtawi napi a hiang mi in lah bangmah hong sim lo ci-in ah, tua bang ama nuntakna Pasian nasepna a tuahna thu a gen ahi a. Tua bek hi loin hi a, Joshua zong a thu themkhat i tel ding ka deih a. Joshua hih lai-ah a neu 10 pan ka cih hangin ah 7 pan hong sim ning in ah. Joshua a lian 14na. Gam sung thu kan sim dingin spy maw, Caleb in a gen ahi ve hih pen. Gam hong kihawm tak cianga, gam sung thu kan sim dingin Topa nasem Mosi in Kadesh panin kei hong sawl lai-in, kum 40 ka pha a, ka lungsim om bangin ama kiangah thu ka tun kik hi. Ahi hangin kei tawh a paito khawm ka sanggamte, tua mi 11, mi 10te in ah, ka sanggamte mi lungkiasak uh hi. Ahi zongin keimah in lungsim tak tawh Topa Pasian ka zui hi. Tua ni-in Mosi in kiciamin, nangmah in Topa na Pasian lungsim tak tawh zui na hih manin, na khe in a totsa leitang nang le na tate adingin gam hi tawntung ding hi, hong ci hi. Tu-in en in, a cihsa bangin Topa in Israel mite gamlakna a pai sung, Topa in hih thu Mosi tungah a gen a kipan kum 45 sung kei hong nungtasak. Tu-in en in, keimah in kum 85 ka pha hi. Mosi in hong sawl hun mah bangin tu-in ka thahat lai hi. Galdo nading le kuankhiat le ciah nading ka thatang, tua hun lai-a ka thatang mah bang lai hi. Tua ahih ciangin tu-in tua ni-a Topa gen hih mualtung gam kei hong pia in. Give me this mountain, ci ve. A nget pen, hih mualtung gam hong pia in. Bang hang hiam cih leh tua lai-ah bang om hiam? Bang hang hiam cih leh Anak mite muanhuai mahmah khuapi sungah amaute tua ni-in na za uh a, Topa in kei hong ompih in, Topa hong cih mah bangin amaute ka hawlkhia zo ding hi, a ci hi. Lai Siangtho dangah Anak le ama suan le khakte in ah kulh bangpi a ciang uh a, tua sungah teng uh hi. Hi leh zong keimah in ka va luh ding a, tenna in ka zang ding hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Khristian khualzinna pen mualtung kah bang ahi a, lamsuk pai bang ahi kei a. Tua Irene te nuta la hong sak bangin ah i nuntakna haksatna Topa min tawh phul nading, leitung nuntakna peuhpeuh ah, leitung nuntakna cih limlim pen a baih ahi kei a. Zingthawh nangawn baih lo ahi a. Phalbi lai-a zingthawh teitei cih zong maw. Tua ahih man, ut in ut kei leng i kisil kul veve ahih man, i kisil khawng zong baih lo ahi a. Tua ahih man leitung nuntakna pen baih zenzen lo ahih man, nuntakna pen nuntak tak bek ahi ve, haksa ahih man. Baih lo le nuntak tak lo ahi ve. In Khristian nuntakna pen mualtung kah bang ahi a. Hih lai-ah, a tungin ah, i kah tungin ah excitement a om a. I pianthak tung khawng bang mi teng kihawm thawh gai khin. Ua zong piangthak lo, ua zong piangthak lo. Upa hi hang piangthak kente, pastor hi hang kei bang, a ci pawl ka hi a. Pastor-te khawng a testimony uh mi mai-ah gensak pawl ka hi a, nidangin ah. Tua banga mi ei pianthak zawh kilawp lua in ah, kua hiam cih dan leh vok khum zawh loh mah kibangin ah, kiphe vengvungin kigen nop tam lua, min sermon khawng a gen ciang, a gen ding thei mel lote khawng nang kum khia lecin ken gen leng hoih dih ve aw, a kici zah dongah kilawp ahi a. Tua excitement pen damdamin hong bei a, puanthak i neih khawng hong, a tungin i silh tungin ah i lungdam hang, damdamin hong kiam bangin. Ahi hang Pasian a nuntakna pen puanthak khawng vanthak tawh teh thei ahi kei a, a Pasian a pen bei hi loin ah, ahi hang eimah ah i mihing lui nuntakna in tua a Pasian nuntakna, a kha nuntakna pen a luahkhak tak ciangin ah i lungdamna hong kiam thei ka cih thu ahi a. Pawlkhatte pen i kahtoh laitakin ah mual kah bang hi leh, kahtoh laitakin i gim ciang khawl zel mah hi. Hei, tawlnga phot dih ni ei, tui beek dawn ni ei, kici hi. Ahi hang pawlkhat pen tawlnga loin ah tua lai-ah ten sawm mawk. Lum hithiat phot, kum 5 khawng hong lum phot ning a ci hi leh kilawm. Mualtung kah peuhpeuh settler om lo ei ve. A giak den ding, inn a bawl ding kuamah kiom lo hi, a kah ding kihi hi. Maw, tua ahih man tua i pianthakna pen maw, tua la khat in, ken, banga, "Lord, lead me up to higher ground," cih pen la a maw. Nisim a thak ka tungto hi ci ve. Khristian nuntakna pen nisim a thak tunna hi ve. Nisim a lui mah ka tawntawn hi na cih uh leh bel maw, na Khristian nuntakna uh khang lo ei ve. Tua, i chairman pa cih bang veina thak khawng, ki-etna thak khawng i neih ciang Topa mah in tuate ah, a kha mah in hong pawl in, ei ah lawpna thak, thungetna ding thak hong pia hi ve aw. Siksan thak maw, kahtohna thak. Tua ahih man hih lai-ah pawlkhatte, kahtohtoh, no settling maw, kahtoh zel un. Tua i kahtohtoh leh bang om hiam cih leh, a tawpna mualtung i tun tak ciang, tua mualtung in mual dang na na nei toto ei ve. En bel khat i tun zawh ciang, hei le, nuam ta i tun bel, a kah zo lote khawng en suk a, na hua ta, hua khawng a omte va cih, i va cih sawm leh, hih lam pek a mual zong mi tampi mah a mailam ah na na om lai maw. Eima ah mi siangtho tampi na na kahto lai, sangzua Topa na na zuan lai cih khawng i muh. Tua nuntakna maw, tua hanga nuntakna pen a lianzua ding nungta ni cih ahi ve kong gen no. A lianzua ding nungta ni. Nuntakna pen nungta maimai ding hi lo. A lianzua ding nungta ni. Lungkhampih ding danin ngaihsun leng i inn lam bang lungkhampih huai lua, kahkah huai. Ahi hang kap leng zong a phatuam pah ding hi lo ahih man, ei i om omna ah manpha taka kizat ding maw, mi manpha hih sawm ding cih tua lam geelna hi a. Four ways, nam li kong gen nuam a. Khatna, sawltak Paul in ah kote pen boxing tup bang hi leh hong kitum pai a, hi leh zong knock out hi lo, a ring panin ah hong kitum khia hi lo ci hi ve. Khristian nuntakna pen i puk hun om mah, a hiang we are not knocked out maw. Puk ngei keng na cih uh leh bel a zuau hi ding ahi a. I kampau ah puk nading a tam a, i ngaihsutna na puk nading a tam a. Ahih kei leh Lai Siangtho zong tun kum thak ni a Lai Siangtho zingsang simin ka sim ding a cite, tua nipi kal thumna khawng hi ta in ah, a sim mel nawn lo om mai thei ta na hi uh a. Maw, kum thak ni a bel Lai Siangtho bung khat ta, maw, chapter khat ta sim ding. Ahih kei leh innkuan ah Pasian zong kei ding cih khawng i lungtang ah phutna om ahi ve. A hiang kal thum khawng zawh ciang, hih ci suk mai hen. Tuni bel i tate khawng kapkap in ah cih khawng tawh tua dan a damdam a paipai thei e. Tua ahih man i nuntakna ah Paul in ah haksatna a tuah laitak un ah mihing tha bang hi ta leh mi nong tum ba pai tawh ka kibang uh in. Hi leh zong a ring pualam ah maw, a khau kual pualam ah hong kitum khia hi lo ahi. A hang bel pang teitei ka hi uh a cih nopna hi ve. Ko a pang teitei ka hi uh. Kote pen guallelte ka bat uh hangin guallelte hi lo ka hi uh hi. A pang teiteite, a si ka bat uh hangin a hingte ka hi uh hi. A zawng ka bat uh hangin a haute ka hi uh hi. Hong kigensiat hangin gen ding a om lote bang Khrist sungah tuate ka hi uh hi maw. Tua ahih man nam thum ka gen nuam a. Khatna, i nuntakna, nuntakna pressure. Nuntakna i cih pen in ei deih loh lam a pressure tam hong pia mahmah hi. Zan, tua zan nih ka ihmut theih loh gilna tho in ah tuilum hai nih khawng va dawn in tutphah tungah tu in ah thu ngen. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, kei gil hi a, ka gil a neipa lo, a neipa bangin ka gil dam aw kici leh dam le kilawm tak. A neipa nasan in bangmah kihih thei lo. A kipat zan ah va dai leng, dai kidang ei leng thei le dam dih hi, ci ngaihdan nei kei ve. Dai leng ding a nga vei tak ka tut hang bangmah dai leng suak lo. A hiang 12 le a kim lak a tui ka va dawn zawh a bel va lo thei. Lua ka hih ciang a tawm khat nuam tuam. 2:30 a tui va dawn kik, tua ciang bel tampi lo ta, i nuam tuam in zong tawm khat tawl khat ihmu thei maw. A luak nasan zong ei thu a luak theih hi lo. A dai len nasan ei thu a dai len theih hi lo. A neipa nasan in bangmah hih thei lo. Cih pen maw, a tawptawpna i hih theih a na tawm dan. Ei a an a ne thei bek kihi in, a tunsukna pan en control khat zong om nawn lo a system a pai hi ta maw. Ina i nuntakna pressure, natna khawng, lungkhamna khawng i tuah ciangin ah, hiah Paul in ah, kote tuate in ah ong zo lo hi a ci ve. Tuni in ah kizawhsak a baih mahmah. I dam lo, tawm dam lo leng, tuzan ka mang a, tuzan zong mang nei ka hi a, mang nei mengmeng khol lo ka hi a, ka mang in ah mualsang tungah ka va pai a. Ahih leh mual a nasa mahmah, ka nuai a mual tampi a om a, ka Pasian gam leitung a bawl nasa hi ka ci a, Himalaya tung khawng a tuang hi leng kilawm, lamdang ka sa a mualte maw. Kong gen nop pen, i nuntakna na lungkham leh Ecclesiastes in bang gen hiam cih leh, na lungkham leh mang hau ding hi teh ci ve. I dam loh bang ciang mangsia khawng kinei in ah, a si pah ding khawng kisakna om hi. I la deih khawng zong vantungah, vantungah cih khawng bek hong suak ta cih bang maw. Jerusalem thakah la pen, tua bang vive hong suak leh peuh a si ding hi ning kicih thei e. Ahi hang kong gen nop pen, Pressure, nuntakna, tun nasepna pressure nei tampi na om uh a, giksa na om uh a. Kei zong tu laitak damlohna hangin tua pressure ka nuntakna a om a. Tua bangin i nuntakna ciatah haksatna tuamtuam mahmah. Paul in ah tuate a om zong, tuate pen leitung nuntakna Pasian um lote zong a cina, a um mahmahte zong a gilna. Timothy bang sawltak Paul in na gilpi a dingin grape juice maw na dawn in ci ve. Timothy bang pastor hi in ah, amah zong gilnatna nei hi ding dan hi. Tua ahih man tuni-a i tuahkhak khenkhat pen mihing i hih man i tuah om a, Pasian nasem, Pasian zui i hihna i tuah om ahi. Pasian i zuihna, promotion ngah lo cih khawng maw, ahih kei leh mite gensiatna thuak cih khawng, kikhamisak cih khawng, a thunget sau lua cih khawng, la a sak ciang zong sa pahpah lo cih khawng ahi zong, hong gen nuamte in hong gengen ta ve. Mi hong gen pen maw, na et luat uh leh na Pasian na zuihna uh sau tung zo lo ding hi uh teh maw. Ina, a nihna, hong langpangte hangin ah ka lung uh kia tuan lo hi ci ve. Ka lampi tot uh pen, ka zuih uh pen panin ah ko kikhinkhia tuan lo hi uh. Tuni-in ah i nuntakna, ei hong langpang cih ciangin ah dawi nasepna zong hi thei, mihing mah zanga, i innkuanpihte mah zanga, eimah le eimah nasan khat veivei peuh kituak lo thei. Pai ning ci, khat in pai ken ci hi leh kilawm. Ei le ei nangawn, tuni a tua ka na hih mah ding hi ven, bang hang hih lo ka hi a, khawng ci-in ei le ei kitai thei leng kilawm maw. Tua bang lakah maw, na lamtot hong nang a om zongin ah lungkia ken ci ve Paul in. Ko hong langpangte hangin ka lung uh a kia tuan lo hi. Ka tot pen uh tangtak a tot dingin ah a pai ka hi uh hi maw. Bek loin ah, aman ah haksatnate in ah huihpi nawkin hong nawk ta zongin, tuate in hong susia zo lo hi ci ve. A hang bel thuak ding, a hiang a tawptawpna Pasian tha tawh zawhna om ahi ve, Pasian tha tawh. Ei tha tawh zawhna hi lo. Pasian in ah ei nuntakna hong nuntakpih manin, ama nasep theihna, Pasian kha nasep theihna in ah ei hong zang a, Oswald J. Smith in ah a gen, boxing glove pen maw, tua boxing ten a tu, mi tupna a zat uh, a khut tua a buh pen. Aman, tua boxing glove pen kei khut a om hi leh kuamah tum pai zo lo ding ka hi, ci hi ve. A hiang Muhammad Ali khut a a om ciang mi teng tum pai zo hi. A gentehna in tua boxing glove tungah Oswald J. Smith cih kigelh henla, Muhammad Ali in ah tua zang leh mi a va tup paih ciang, mi commentator ten, TV a ten, tu in ah Oswald J. Smith in a tum pai ta hi ci ding, a hang bel ka min om ahih man maw. Pasian in ah tua bangin i galte hong tupsak hi ci hi ve man. Nang tup hi lo. Nang min bel kigelh ei. Bang hang hiam cih leh Isaiah, ka khut ah na min zong ka gelh khin hi ci maw. En bel i khut i et ciang i khut lam bek mu in. A hiang Pasian in a khut a et ciang i min gelh ahi ve. I nang ka khut ah zong nang min gelh khin ka hi hi. Tua Pasian in ama khut tawh i langpangte, i nuntakna haksa i sakte hong nawksak tak ciangin ei a zo hi mawk a. Paul in ah a zawhna pen amau tha hi nawn loin Pasian tha tawh zawhna hi ci. Tua hangin nuntakna maw, nuntakna na lungkia pah kei unla, bang hang hiam cih leh Pasian in ah hong huh ding hi. Leitung nuntakna i tuah ciat hi. Khuavot zong i tuah ciat hi. Guwahati a khuavot zong hong bei pah ding ahih man maw. I puan lum neih teng zong silh mengmeng leng, Guwahati a i puan lui hak mahmah in ah puan lum neite a ding a, bang hang hiam cih leh i silh sung tom lua hi. Tua ahih man a, hih Assamese te bang tawmcik vot cih leng sweater khawng mang silh litlet pai ve uh amau. Bang hang hiam cih leh a silh sung uh tom mahmah ding cih thei uh ahih tak ciang maw. Khuavot khawng i vek a i thuak khop ahi ve. Pasian ta, Pasian ta lo ci om lo. Ahi hang Jesu zuihna pen Lai Siangtho sim teiteina bang, thu nget teiteina bang maw, mi ngaihdam teiteina, maisak teiteina, mi it teiteina bang, muhdah sawm loh teiteina cih khawng ei a ding ahi ve. Tua hi ve Pasian in hong sapna. Tua ahih man tuni-a i nuntakna nang zawh ding hi lo tuate. Tu laitaka mihing ei teel hi lo, gal nei tawh kibang hi ve. Ahi zongin ah tua ei hong langpang tintente khawng muhdahna lungtang i neih loh ding thupi mahmah maw. A hang bel Pasian aw, Corrie ten Boom in, a unu in ah Corrie ten Boom kiangah bang gen hiam cih leh, German te mittang a et ciangah heh lua uh a German te pen. A mittang uh ka et ciangin hehna tawh kidim uh ahih manin gal bei zawh ciangin ah Jesu itna thu i va gen kul inteh ci hi ve man. Jail thong sungah maw, concentration camp ah a koihte, tuate kiangah Jesu itna thu gen dingah, a hang bel a mit uh pan mi muhdahna tawh kidim ahi ci hi ve. Tua ahi ve a kisam. Tuni-in ah tua leitung nuntakna hong kitumpai bang hi leh zong ei tupkhiatte hi lo hi hang. A hang bel Khrist hatna tawh a nang teitei dingte hi hang. A nihna, mual sangzaw a tumte, a ngimte hi hang. Maw, a hang bel niamtaka zong nuntak thei hi ve. I ngap ciang kikhawm ven cin, i ut ciang sawm a khat kipia ding, i ut loh ciang piak loh ding, khat veivei i min bang, i min zong ZCF ten hong kat loh nading beek cianga present sir va cih zel ding. Kha thum a khat vei khawng. Tua cih loh kikhop khol loh ding. Cih banga zong nuntak thei. Mi khenkhat pen a om lam kithei het lo. Buaina a tuah ciang beka a om lam kithei cih bang om ahi ve. Tua ahih man tuni-a tua bang nuntakna om hi. Hi leh zong a sangzaw a nungta nuam om ahi ve. Caleb ahi ve tua a gen. Hih mual hong pia in. A dangte pen Jordan gun gei khawng ahi ve, a ten nading uh a nget uh. Ahi hang Caleb pen in ah kum 40 ka phak lai-in Kadesh Barnea panin Mosi in ah tua Kanaan gam en dinga hong sawl lai-in hih mual ka na muhsa ahi, tua lai-in zong a na kim leh a tate a tenna hi cih ka theihsa hi. Tun kum 85 ka hi ta ci ve. Ama gen pen kum 85 ka hi-in kum 40 tha ka nei hi ci mawk e. Aw, Caleb in bang vitamin ne ahi diam maw? Ei pawl pen kum 40 a kum 85 tha bang nei hi leng kilawm. Ei a pen kilehbul maw? Kum 40 pha panin a hiang, i hat loh dan pen kum 85 khawng hi leng kilawm. Caleb pen a kum 85 ka hi ta in, a hiang kum 40 tha, tua lai-a ka gal, banga spy a ka va pai lai uh tha ka nei hi. Tuni nute naute, tua hanga aman hih mual hong pia in, a haksa zaw ngimna, a sang zaw ngimna. Khristian nuntakna pen a taktaka mi lawhcing i cihte pen average het lo, a sang zaw ngimna na na nei. Tua hanga tuni-in ah tuate a tam lo gen leng ut hangin, khatna, higher vision, higher living. A sang zaw vision nei. Nuntakna zong a sang zaw a nuntak sawm maw. Nuntak sawm cih ciang, sum tam bei ding cihna hi lo. Siangtho zaw ding, kikem siam zaw ding. Tuni-in ah poimawh mahmah. Na vision uh a niam leh na nuntakna uh zong niam pah lel ding ahi ve. Ahi hang na vision uh pen na sansak uh leh maw, no zong na nuntakna uh sang ding ahi ve. Tua hanga tuni-in i innkuan a ding, i mimal a dingin zong, Manipur a vanleng kia pen sawtpi hi ta, no pawlkhatte pian ma zong hi mai thei. Air India in ah mual bawh kha hi a. Tua lai-a Indian newspaper in bang gen hiam cih leh, mei lompi om ahih ciangah tun bel, tulai-a ten tua Loktak Lake tungah hong kivelhpi ahi ve. A hang bel a kim a mual sang om cih thei ta uh in ah. Ahi hang tua lai-a ten mei in khuh khin ahih tak ciangah maw, a kivelhna lam uh a mual va phukha hi in ah. A zing ciangah newspaper in bang gelh hiam cih leh, a niam len luat mana mual phu hi ci hi ve. A thu bel dik mahmah. A niam len luat mana mual va phu ahi ve. No zong maw, na niam len uh leh na phut uh hong tam mahmah ding hi ve. Mi phut sih hun lopipi ah a si tam lua hi. Bang hang hiam cih leh niam len lua hi ve uh. Dawn lum cih khawng. Ei a pen, a teep lum tawh, a dawn lum tawh, khaugui a, a si tawh, eima khoma sih nading na tam e. Tua lakah mi nuntakna a sang a na ngim peuhpeuhte Pasian in ah amau nuntakna domto teitei ei ve. Tua hangah higher vision maw, bek lo in ah higher destination maw, a sangzaw tunsawmna, higher goal. Kei tupna pen a sangzaw hi. Tuni in ah tua ci thei leng, kei tupna, kei sawmna pen hih ka gen ciang India Zomite pen khat veivei, a ban pan a man a, khanglo ni ei cih ding hi leh kilawm maw. I sanggam Kawlgam lam Zomite pen i sih kei nak leh tung ding ci hi mai. America khawng bang zong en sawm vet lo, bang hang hiam cih leh a lampi om kente ci-in ei om hithiat lel. Kua hiam pa cih dan leh New Lamka nuam lua, leitung dang ki-en zo nawn lo. New Lamka nuamsa zungzung cih lawmlawm zong dahhuai sam maw. I gam nuam kei cihna hi loin, a New Lamka pen nuamsa lo lawmlawm in, mundang nuamsa lo cih zong dahhuai. Tuni a kong gen nop pen, i sih kei nak leh piang ding hi cih tan a, vision a neite pen paipai mawk e. Khenkhat a bana i gen Jabez in ah, Jabez tangthu pen a thungetna in amah khek ahi ve. A thungetna pen lian lua ahih ciangin a thungetna in ama hinkhua maw, ama tangthu khek. Aman bang, i Lai Siangtho i sim ciangin, Chronicle i sim ciangin maw, khang tangthu, Chronicle i sim ciangin, tua i ta tua, tua i ta tua, ci suksuk e. Bung 4na, a lian 4na, a neu 9 le 10na, Jabez thu hong om gei in ah, Jabez a hong tun ciang bel, Jabez pen a sanggam dangte tawh kibang lo hi, ci masa hi ve. Bang hanga kibang lo hiam cih leh, thungetna lamdang khat nei hi ve man. Tuni-a a thunget tam lo gen nuam hi hang. Khatna, thupha a kammal English ah, "Oh, that you would bless me," ci hi ve. Hih lai-ah "bless me" cih kong gelh hang. A English ah bel, "Thupha hong pia teitei in," ci hi ve man. Thupha hong pia teitei in. Ka nuntakna pen malsawmna nuntakna hi hen. Bang dinga tua ngen hiam cih leh, aman ah, "Enlarge my territory." Thupha nong piak ding pen ka gamgi liansak in. Tuni-in ah hih i gen ciang political gamgi khawng gen hi lo hi. I gen noptak pen Jabez leltakin ah a gamgi lian ding ngen cih mawk pen ama nuntakna in a influence, a huzap, mi nuntakna a va sukkhak, a hoih lama a va damsak, lametna a va piak. Jabez in ka nuntakna pen mite tampi a dinga malsawmna hong hisak in ci ve. Tuni-in ah i thunget hoihtak en leng, "Topa, ka innsung uh thupha hong pia in," cih ciang ngen zo liailiai. Tua zong ngen lah dekdek. Jabez in bel, Kei nuntakna hangin mi tampi in ah hamphatna ngah hen maw. Tua ka gamgi liansak in a ci ei ve. Ute naute, tua bang ngen ding hi leng ngetta kei ve. Pasian in a deih lam ahih tak cianga a Bible ah na record gei e. Tuni-in ah pawlkhatte a dingin ka innsung ciang bek thupha hong piaksak in ci thei. Pawlkhatte a dingin, midangte a dingin, ka seppihte a dingin, Pasian thei lote a dingin, Topa nang ka nuntakna hong zangin, ka gamgi hong khanin, tuni-in ah cih thei maw. Bang hang hiam cih leh na khut ka tungah om henla. Pasian khut i tungah om henla, i gamgi khang henla, Topa in hong ompih mawk leh. Ute naute, hih kong gen ciang, hih hong gen nuam kei ve. Na thungetna pen in na hinna a khek zo hia? I thungetna pen maw, Pasian zong buai het lo dinga thu kingen ahi ve. Bang hang hiam cih leh, i mai-a om an pen thupha hong piaksak in cih khawng ciang ahih leh, hih ne ta ve hong ci lel ding Pasian in. Ahi hang Pasian in, Pasian a dingah zong a gol mahmah. Ka hinna kei a dingah zong hong sukha mahmah thungetna ci nuam hi ve. Jabez in tua ngen ahih mana i Lai Siangtho in na record ahi ve. Ama nuntakna pen mi tampite a dinga malsawmna na hisak ahih man. Tuni-in ah tua bang dingin ngen ding hi mawk leng, mi tampite a dingin makai hong hisak in, mi tampite a dingin thungennu hong hisak in. Thungetna pen ka gentehna-in, en a hi thei ding ciang thu ngen i, a gentehna-in, ka lawh pen lak 5 bang hi ta leh, kha khat ah ka lawh pen lak 5 bang hi ta leh, Guwahati ah inn lei ding cih pen lak 5 kha sim a nei a lawhpa a dinga ngahphuai sim mawk ei ve. Maw, crore 1 man leh zong lak 5 kha sim a ka neih nak leh cih dana i lawh pansana thungetna pawlkhat om ahi ve. Na lawh pen 10,000 khawng hi henla, Guwahati ah inn na neih nading khat zong om lo. Inn ngen ngam mawk lecin, tua hi ve a buai, thungetna taktak ka cih nopna. En bel i hih theih ding tana zawh ciang Pasian tawmkhat hong pang peuh leh i ci hong damsak henla, i lawh pen mu toto zel leng hi thei nante cihte pawl ahi ve i nget dan. Vantung lamte zong nak panpih to lua hi ven zong. Ama panpih ding i kisapna taktak pen, banga, John Haggai gen danin gen leng, Pasian a dingin na lianpi sep sawm inla, amah a pan het kei leh nang tha tawh a hi ngeingei lo ding ngim in ci ve. Nang tha tawh a piang thei lo ding. Tua thungetna pen ahi ve i gen. Pasian a om kei leh minus a suak lel ding thungetna. Ei na tampi i program ah i koih khenkhat pen, i dam a i dam nak leh hih zo na lo ding hi a i cih tampi om e. A hiang Pasian mahmah a pan kei leh a hi thei vet lo ding om ahi ve. Tua ahih man hih lai-ah na khut ka tungah om hen, nang kei tawh hong om den in. Tua bek hi loin aman ah kei natna satna panin hong kem in. A min Jabez cih pen natna, Mister Pain, na cihna hi ve. A dahhuai ding dan in, i min Mister Pain hi kha leng maw, school kaina khawngah ka lai mi teng in ah, Mister Pain hong sik ding in ah na ci leng e, tua na min ahi ve. Hong ci ding uh hi lai. Hong kiu ding in ah na ci leng tua na min ahi ve. Hong ci ding hi maw. Tua Mister Pain na a min Jabez pen, a literal translation ah a nu in ah na mahmah a a neih ta ahih man, natna tawh ka neih ta a cihna a Jabez ci hi inteh kici hi ve. No, na min uh, ka min mahmah in zong pua lo hi a ci na om uh hia? Ka min mahmah zong khantoh vai lo hi. Pa Lamte khawng a min mahmah zong Lam hi pah lel ahih ciangah, lampi zong hi thei, a lam a lamkhia zong hi thei maw. Lam hulhul lel ding cih khawng bel min hoih zong hi kha thei. Ahi hang pawlkhat pen piang mahmah lo min nei na om uh leh Jabez phawk le uh cin. A min pen maw, zum a zum huai hi ve. Dingto a, U Khai Za Kham gen dan hi leh, class ka school kai lai-in ah ka min gen ding, ka min ka gen simin ka ci ling hi a cih dan a maw. Nervous den mi, na min hih lai-a pa pen tua bang mi khat in ah thungetna lamdang tak a nget manin ah Pasian in a hinna lamdangsak hi ve. Na thunget, na thumna uh khek le uh cin a ci kei ve, kei zong tua. I thungetna pen mi kiangah i gen ngam teng a hoih pawlkhat om in ah, gen ngam loh zong na neih leh bel thumna taktak hi mai thei maw. Na ci uh hia? I ut teng tua ding zong ka thum hi ven, tua ding zong ka thum hi ven i cih ziauziaute pen mi teng i san theih teng ahi ve gen. Ahi hang a guh mahmah, a lian mahmah ngetna nei le uh cin, Jabez nget tawh kibang ahi ve. Kei tangthu a lamdangsak ding, na tangthu kilamdangsak ding thungetna na nei uh hia? Ka ta pen Zomi sunga dinga mi manpha pen hong neisak in, cih khawng ngen ngam leng. Billy Graham bang ta deih ing maw. Ahih kei leh a pil pen ding Topa hong pia in. I nuntakna company nei zo ding ta hong pia in. I thungetna liansak leng a ci ve. Hih lai-a pa thungetna a let a lian ei ve. John Knox i thungetna pen a let dan, "Give me Scotland or else I die." Scotland gam hong pia in. Tua nong piak kei ding leh si nuam zaw ing a ci ve. A nuntakna pen banda ei theihsiam dingin ah bargain point a zang. Scotland ah khanlawhna tungsak in, revival tungsak in, na tunsak kei ding leh kei ka nuntakna la lel in ci ei ve mat. A tuni tan a a sih zo a sawt hang a tangthu kigen kikkik pen thungetna maimai hi lo. Topa zingciang damsak in cih tawh kilamdang mahmah ei ve. Scotland gambup Pasian nang hong musak in. Tua mu lo ding ka hih uh leh kei pen nang hong la zaw in. Topa dinga tua tan a a pang ngam maw? Thumna lian ei ve hih pen. Thungetna lian i cih. Ka innkuan un pianthakna hong pia in. Ka tate Topa nang a dingin zattak vive hi hen. Maw, ahih kei leh ka minamte uh thupha pia in. Ka tuntunna uh ah hong kem in. I thungetna pen zaisak ding, liansak ding maw? Tua i tangthu tua in ah hong khek ding hi. Tua ciang a lina, mi khenkhat in ah amau nuntakna pen Pasian a dinga, banga risk na pia hi ve maw? A lauhuai tan a a nuntakna uh na pia, na kizang. Hih lai-ah mi Epaphroditus tangthu tom cikcikin kong zo dia. Sawltak Paul in ah Philippi a lian 2-na ah mihing nuntakna, mi thum nuntakna a gelh a, a lian 2-na, bung 2-na ah. Khatna Jesu thu gelh ahi ve. Jesu in Pasian tawh kikim hi napi, a Pasian hihna teng khahkhia in, mihing bangin ah sila lim lai-in hong piang a, singlamteh tungah si a, amah tua Jesu a thokik a, amah mai-ah, tua Jesu mai-ah mi khempeuh in ah Topa hi a cih ding ahi hi. Jesu in a nuntakna a pa thu mangah a piakkhiatna gelh. A nihna Timothy thu gelh. Timothy pen a kikholhpih lakah Paul in ah a lungdampih mahmah khat, a tapa ahih manin ah Timothy nuntakna pansanin Philippite kiangah zong etteh un, ettak om hi, zuihtak om hi ci. Ahi hang hih lai-a pa bang hangah hong teel ka hiam cih leh, ama tangthu a zawh nangah he gamble his life for Christ cih kigelh ci ciate. Ama nuntakna, he took risk. NIV na sim uh leh, a lau a lauhuai tanah Pasian thu mang. American Standard Version in he gamble his life ci. Ama nuntakna pen Pasian a dingah piakhia ek. Gamble cih ciangah kimawlna bangin a zang. Pasian a gam a dingin ah. Hih pa tangthu pana tomcikcik a khatna puak gik nei mi ahi ve mah. Vei nei mi. Vei nei lo pen buaihuai lua. Ahi hang Epaphroditus pen vei nei mi maw. A nihna, he was a balanced man. Amah sawltak Paul, Pasian nasem Paul i ama nasem dingah a an huansak ding maw, ama servant dingah va pai ei ve. A taktakah Philippine ten a sawl ei, Philippi pawlpi in a sawl maw. Huhna sum tawh a va kuansak uh hi. Paul pen a na lungdam mahmah ei cianga, aman a gelhna zong a lian lina, Asia gam kong tun zawh a kipatin saptuam dangte kuamah in kei haksatna hong huh om lo hi, note bek na hi uh hi ci ei ve. Paul in ah Philippite special mahmah a, banga a kizopna uh special ahih dan. Tuate in ah hih Epaphroditus pen Paul zel a om thongkia pen a va panpih dingah a sawl ei ve uh. Sum le pai tawh va pai hi. Kha sungah puak gik nei hi. A nihna, Pasian nasemte i nasem dingah pai hi. Hih ka gen ciang Dr. Ben Watty ka lungsim ah om in ah, Ben Watty pen Pasian hehpihna tawh Pasian gam a dingah mi sangpi tungtun hong beisan in ah, 2011 a si hi in. 2011 a June kha hiam khat a bei si hi in, Dimapur a si hi. Ahi hang amah pen aute ahih hangin Pasian a dinga 1947 maw 48 laka Wheaton College a MA zo hong paikhiat lai a pata, amah Mikangte in ah Ben Watty Evangelistic Association panin a ci ahi ve uh a. Aman ah kei a ding a tuam a pat kul lo, kei nong huh uh sang ka mite uh hong huhsak in ci in ah, tua dan a Pasian in a zat hi. Organization tampi, EFI, Evangelical Fellowship of India, General Secretary a sem masa pen pa hi a. Billy Graham te in Lausanne Congress khawng a thugen a a na zat uh maw. Hi in ah tua Lausanne Congress masa pen pen 74 kum a pen hi a, Switzerland khawng ah tua Ben Watty te makaihna tawh kipan ahi. Hih pa pen tangnuam ah hong pai ding hi in ah, amah a zen ding, amah a kem ding, kua in kem thei ding cih sappau tawmtawm bek a pau thei ci ve uh a. Hong kizong ahih ciangah ken zong kei va ci kha e. Kei class 10 ka sim kum hi in ah, kei zong ahih leh Uncle Ben tawh kimu, ka kimu leh aman young man hong ci. Beng a ei kum 10 mi kimilmel lai bel hi dingin, young man, zingsang dak 6 in ah 6 o'clock ah tuilum bartin khat hiah na na koih ding. Ka puan sawp ding teng zong a gei ah ka na koih dingin na na sawp ding. Ka room pua ka khedap ka koih dingin tua zong na na brush ding. Puan nong sawpsak zawh ciang ironing nong bawlsak ding maw. Tua leh an ka nek zawh ciang ken an huan loin, a yang a huan omin, an ka nek zawh ciang a kuangte nang na na sawp ding, na koih ding ci. Okay, uncle. Ahih leh ni nga hiam hong om in ah, a zawh ni-ah kei kiangah bang gen hiam cih leh, tua sung teng nong kem in ka lungdam mahmah in ah, kei hong kem khate mi neu om lo hi ci ve man. Mi maimai om lo hi. A kei class 10 pass ding, pass nai lo deuh. Tua pa dingah hih pa saptuam in ah kep ding a cih man a kikem hi in ah, amah kem khate mi maimai om lo cih pen lawphuai mahmah e maw. Ahih leh lim bang kilakpih e. A lim zong nidang ka neih hi ven, koi lam tung hiam thei nawn keng in ah, bangbang hi leh Shillong a kong om uh ciang amah tawh thu gen khawm kei ve ua. Thu gen khawm in ah, ni khat ama kiangah, "Uncle, tua lai-a kong kep na thei hia?" ka cih leh, "Aw, ai ve maw." Aman bel kei ka hih lam thei nawn lo in ah, tua lai-a nong gen pen thei gige ka hi. Kei hong kem khate mi maimai om lo na cih pen thei gige ka hi ka cih leh, tua dik na sa hiam hong ci ei ve man. Kei village khat pana maw, kuamah thei lo, Pangzawl cih pen a thei a tawm a tawm ei ve. Tangnuam pen kithei in ah, Pangzawl cih bang koi lam a teng hiam cih zong min thei lo e. Tua khua lel pana hong paikhia kei pen, tuni-a hih lai Guwahati a om ka cih ciang, lamdang ei ve. Ka neu lai-a bih in ah, ci leng, ka pianna bel Langva inn hi Mizoram ah. A hiang kong khankhiatna pen bih inn hi. Tua bih inn pana tuni-a Guwahati hong teng cih ciang ka tangthu a dinga lamdang ei ve. Kei mi tawh kiteh hi lo. A hiang kei le kei ka kidom khat zong om loin Pasian in a dom ahi ve. Kidomsak lecin maw, amah tungah kinga leng aman hong dom zo lua ahi ve. Tua hanga kong gen nop tak pen, Epaphroditus in sawltak Paul a va kep manin ah a min kigelh lut kha hi. Pasian nasemte maw, Pasian nasemte zong a kep siam leng ei a hampha hi mai. Tuni-in ah pastor-te hong kem siam un, ZCF-te hong kem siam lua uh teh. A taktak a, kei bang senior pastor cih ngutngut khawng kitang in ah kihampha mahmah hi. Ahi zongin ah kong gen nop pen, kei ka cihna hi tu masa lo hi. Pasian nasem peuhpeuh Topa min tawh, Topa in a sap ahih nak leh maw, sap lohpi a Pasian nasem om ei. Summet bawlna khawnga Pasian nasem a omte bel thu tuamin koih vet ni in ah, kei Pasian hong sap hi a cite pen eimah in ah i kep siam ding a thupit dan. Tua bek hi lo in ah, he was a bold man, a hangsan. A hang bel a nuntakna si dektaka Paul na kem ahih manin, tua ciang he was a blessed man. Mi hampha hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in a sepna thei hen, ci ve Paul in. Kei hong kep lam thei hen, amah tua bangin kiciamteh hen. I zawhna, Adidas te company in ah, "Nothing is impossible" cih pen a kigen gige hi ve. Adidas company in ah banga caption maw, slogan khat mi kiangah survey bawl ahi ve aw. Hong pek, hong pia un, ci-a a bawl uh leh, tua lai-ah hih a teel uh ahi ve. Impossible is nothing. Hi thei lo cih pen bangmah hi lo hi. Tuni-ah i kamah a pai masa penpen, na ta America ah PhD sinin pai inteh ci leh, impossible hi pahpah e. A hiang impossible is nothing. Pasian a pan leh impossible hi loin, him possible hi ve maw. Pasian in possible sak. Amah hih im, a aima, hih a aima H lianpi om leh him possible ahi ve. Pasian in hisak thei. Tuni-in ah tua Pasian nei hi hang. Isaiah sungah, Numbers ah, Pasian in ah Mosi kiangah, keima nasep theihna pen ciangtan nei hiam, limited hiam ci ve. Is my power limited? Dotna hoih mahmah hi ve tuni a. Pasian in ah kei nasep theihna limited hiam? A hang bel i Pasian pen zang ngam lo, i thungetna pen liansak ngam lo, i lametna pen liansak ngam lo lua i ciang. Aman ah tu in ah ka kampau ah a taktak a tung ding maw, tung lo ding maw cih na mu ding hi ci hi ve Mosi kiangah zong. Ute naute, tuni a Pasian nasep theihna lian ahih dan le Job in ah bung 42na, tu in ah nangmah na khempeuh na hih thei hi maw? Nangma ngimna, nangma tupna pen khat zong a tung lo ding om lo hi. Nothing would be thwarted maw? A tung lo ding, tung zo lo cih khat zong om lo ding hi cih ka thei hi ci ve. Pasian a kihel leh tung zo lo ding cih om lo hi. A zawhna, hiah Luka, Mary thungetna. Mary kiangah, Mary in, "How can this be?" a cih ciang, "Kei nungak siangtho bangci a kei naupai thei ding?" a cih ciang, vantungmi in ah Pasian tawh a kihel nak leh a hi thei lo khat zong om lo hi. Ute naute, tuni in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, tukum pen kum manpha dinga i deih leh, ka nuntakna manpha zang nuam ding ka hih leh, ka thungetna ka khek zel kul hi. Maw, a thuk zaw, a lian zaw ka nget kul a. Ka thunget ngeina bekah ahih leh, tua ka ngeh, ka tunna ciang mah hi ding hi. A hiang a sang zaw ka nget leh, Pasian in ah na lamdang hong sem ding hi. Topa in ah tuni ama min a i thugen, a sang zaw nuntakna, a thuk zaw nuntakna a zang thei dingin thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam ei.